استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اعوذ على من وبه شيخنا الفاتحه. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه, ketahui olehmu hai talib, para penuntut ilmu, bahwasanya segala hamba Allah itu pada hak agamanya tiga perkara, tiga golongan daripada manusia. Kita hidup mempermasalahkan agama. Di kelompok mana kita hidup dalam masalah agama? Kita tidak mempermasalahkan masalah dunia, sekalipun badan kita hidup di dunia, sekalipun yang kita kerjakan adalah dunia. Tetapi hati kita, roh kita adalah memikirkan akan agama dan akhirat. Dimanapun kita duduknya, kelas dunia kita kadang mempermasalahkan dan kita menerima. Tidak ada orang bawahan hina dengan orang atasan kalau masalah dunia. Tidak ada orang yang kada bepangkat hina dibanding orang nang bepangkat kalau masalah dunia. Tidak ada kehinaan orang miskin dibanding orang sugih kalau masalah dunia. Bahkan kadang-kadang bisa jadi orang miskin lebih mulia daripada orang sugih. Orang kada bepangkat lebih mulia daripada orang bepangkat. Begitulah dunia. Tidak jadi ukuran dalam penilaian. Yang jadi ukuran adalah pada masalah agama. Pertama daripada kelompok manusia adalah salim, yakni sejahtera daripada siksa. Orang yang sekelompok ini tidak mendapat siksa di negeri akhirat, yaitu seseorang yang menyampaikan atas berbuat segala yang difardukan atasnya. Orang ini adalah orang yang menuntut ilmu fardhu ain dan mengamalkan amalan fardhu ain, dan meninggalkan ia akan sekalian maksiat. Ini yang sudah didapatnya. Dia sudah mendapatkan ilmu yang fardhu ain. Dia sudah rutin dan istiqamah menggawi yang fardhu ain. Menuntut ilmunya berhasil nang fardhu ain, ma'amalakan nang fardhu ain, contoh sembahyang 5 waktu, contoh puasa bulan Ramadan, kalau ada rejeki zakatnya, tambah lagi rejeki naik hajinya, inya telah kawa melaksanakan semua itu di saat orang kadang-kadang belum kawa menggawinya.
Ada yang kada sawat menuntut ilmu, bahkan ada yang kada kawa balum ma'amalakan yang fardu ain. Inya kawa ni orang golongan salim, selamat dari siksanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kedua, rabih, yakni orang ini berdapat laba, yaitu seseorang yang berbuat sekalian yang difardukan atasnya. Ilmu nang fardu ain sudah didapatnya, amal yang fardu ain sudah digawinya, maksiat ditinggalkannya, dan mengerjakan lagi dan menjauhi daripada segala maksiat, serta ini tambahan labanya, ia membanyakkan akan perbuatan segala yang disunatkan. Ada tambahan ujungan, kawa pulang begawi kada menganggur, yaitu menambahi gawian nang sunat. Kawa pulang meisi waktu nang sunat, kada menganggur. Ketiga, khasir, yakni orang ini dapat rugi, yaitu seseorang yang meninggalkan akan yang difardukan atasnya. Kada menuntut ilmu, kasihan hidupnya, kada menggawi nang wajib hidupnya, salah satu tertinggal sama. Menuntut sembahyang kada kawa, sembahyang kada didasari oleh ilmu, ditambah lagi dan mengerjakan barang yang ditegahkan atasnya, malah maksiat yang dikerjakannya, malah dosa yang digawinya. Tiga kelompok ini wajib kita mengetahui dan wajib kita duduk, kalau kada di salam, kalau kada di beujung maksudnya paling kada di salamat. Jangan sampai kita orang kelompok merugi. Alhamdulillah Banjarmasin, Kalimantan Selatan hobi menuntut ilmu. Hingga ada aja alhamdulillah orang-orang yang masih menuntutakan anaknya lawan ilmu agama, karena inya sadar itu kewajiban, bukan sunat, bukan harus. Yang diwajibkan fardu ain. Setelah anak itu sugih dengan ilmu, maka anak itu pun dibantu oleh inya ma'amalakan. Sembahyang, puasa, bahkan sebelum pelajaran ilmu puasa dia udah mencoba mempraktekkan puasa lawan anaknya, walau hanya setengah hari. Diiming-imingi dengan separuh hari puasa kena sepiring tuh belah dua, dapat separuh piring amas jurang puha bahari, terpancing anak nih. Atau kadang-kadang bilanya kawa puasa sebulanan, nukar sepeda napa wewek apa BMX, nah, pancingannya. Semua itu latihan, belum kewajiban. Anaknya belum balik dia udah pancing seperti itu. Orang ini salim, selamat. Anak kecil jangan dilarang mengerjakan dosa. Maksudnya anak kecil dibikin hatinya hobi berbuat ibadat.
Jadikan hobinya itu megang Quran, biar jadinya dulu mengikuti nang lain, karena terlapas saja nang lain tuh. Anak kecil disuruh bersedekah sedikit sekalipun, biar aja dulunya waya-waya engken. Menjadikan hatinya hobi kepada kebaikan, insya Allah hasanat tudhibnas sayyiat, kebaikan akan menghapus kejahatan. Kita kadang-kadang banyak melarang sama anak kecil, tapi kada pernah bikin hobi kebaikan sama mereka. Ini kada boleh, ini kada boleh, ini kada boleh. Ujungnya muyaknya tertanam di hatinya, menentang lawan kuitannya. Coba bikin hobi di hatinya. Keyakinan kita, al hasanat yudhibnas sayyiat, yudhibnas sayyiat. Pasti suatu saat hobi kebaikannya itu nanti akan menghapus kenakalan dan kejahatannya. Dari kecil kita ajak dia nuntut ilmu selama kada mengganggu orang. Dari kecil kita ajak dia salat jamaah selama kada mengganggu orang. Kalau embah dibawa ke masjid, orang rokok tinjaknya, itu kan mengganggu ngarannya. Biarlah dulu inya makan, piring inya ada iwak orang lain diambilnya, iwak seorang juga pang, biar dulu, walaupun itu salah. Nanti kebaikannya itu akan mendidik dia jadi dewasa. Artinya kita boleh melarang inya, tapi kita kada memikirkan hobi apa yang ditanamkan di dalam hatinya. Apalagi kalau kawa ada amalan sunat. Jadi nang penting dulu nang selamat ilmu fardu ain. Amalan nang fardu ain zahir dan batin lengkap dimiliki, tuh orang selamat. Untung banget itu aja sudah. Apalagi kawa menggawi yang sunat-sunat pulang, makinnya untung lagi. Rabih ngarannya. Itu barisnya rabih, bukan robah. Rabah tuh gugur. Jangan sampai kita masuk golongan alim kada di fardu ain, nang wajib kada ta'amalakan balu. Sembahyang tertinggalakan, sembahyang tegawi, puasa tegawi, syukur kada ta'amalakan. Penyangitan masih tumbuh, sangka jahat liwar. Hah? Ini cita-cita kita. Dunia bukan masalah kita. Bukan berarti kita lepas sama dunia, kita aja tinggal di dunia, kita aja hidup di dunia. Tapi dunia kita cari, dapat alhamdulillah, kada dapat kada masalah. Dapatnya dunia kita supaya salim, kada dapat dunia kita tetap salim. Salimnya ini yang penting. Mun kawa lagi robeh, untung gonol lebih dari salim. Bepangkat hidup salim, tetap nuntut ilmu, amalan yang fardu ain, akhlak yang fardu ain, selesai. Kada bepangkat, tetap ilmu yang fardu ain, amalan yang fardu ain, akhlak yang fardu ain, selesai. Selamat tuh orang. Apalagi tambah amalan yang sunat, maginnya di atas lagi pangkat. Baamaskah di tangan, kadakah
bilanya ba'amas kayak apa supaya salim si bibinian nih nuntut ilmu tetap ma'amalakan yang fardu ain tetap bersyukur tetap akhlak kada sombong kada angkuh kada nang gerincai di saruan dah makan di perasmanan besingsing lontangan ses galang pang sampai ke siko sombongnya nih menampayakan galang padahal imitasi. Hah? Ini yang penting. Ini yang penting. Mempermasalahkan agama, bukan mempermasalahkan orang di dunia biarkan mereka bersaing. Itulah kelasnya dunia. Kita gak ikut bersaing karena kita akhirat. Orang di dunia pasti terpengaruh, siapapun dia yang masuk alam dunia pasti hatinya akan bersaing. Itulah dunia. Melihat kawan bisi motor, nak jua bisi motor. Melihat kawan kendaraan, anak jua, itulah dunia. Kalau orang akhirat, apa yang ada dia syukuri. Yang penting salam. Orang dunia biarkan mereka bercakut, berabut, itu dunia. Kita kada dapat, alhamdulillah. Kada dapat, ya kada masalah. Orang akhirat tenang banget karena alamnya ba'asi. Ada dunia ini alamnya ba'api, panas. Dinar dirham, hubbud dinar hubbud dirham. Dinar itu neraka semua, api aja. Dirham duka cita semua, nggak ada yang bahagianya, nggak ada yang tenangnya. Dinar dirham, dinar dirham. Orang akhirat adem-adem ayem, tenang banget. Orang tumbur berabut kursi, inya bolah kursi seronganan. Orang akhirat tenang banget, tenang banget. Orangnya cari dunia lah, cari, tapi dia nggak mempermasalahkan dunia. Tenang banget, adem ayem. Nah, mudah-mudahan kita seberatan yang hadir pada malam hari ini, mudahan kita paling kada duduk di selamat. Caranya tuntut yang fardu ain, itu cita-cita kita sampai dapat. Gawi amalan yang fardu ain, zahir dan batin. Ya, zahir dan batin. Itu yang penting. Mana orang bertasmiyahnya masuk akalnya, kesian juga nah. Ya masuk akalnya. Nah, mudahan itu yang kita gawe. Maksiat kita tinggalkan, begamat. Mudahan. Bebinian pulang, mudahan kayak itu juga. Mudahan kayak itu juga. Kada kawa kayak itu cari kawan nang sabantal namang kayak itu tuh. Mana orangnya? Sini. Siapa ngaran? Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki bima sammatillah subhanahu wa ta'ala. Stefani Derina binta Sofiadi. Barakallah. Jadi orang soleh aja. Kita rela ulun lah. Kita rela masuk. Tampun terada. Waalaikumsalam. Jangan sampai kita masuk golongan khosir. Bisilmu kadada padahal suki banget bah inya mun anak nukar apa jakawa tapi bungul suruh orang jadi imam kada kawa
muadzin kada bisa, membaca doa dewani. Jangankan memimpin, inya seronganan kada sembahyang. Padahal sugih urang. Gara-gara mau urus bisnis nih, sembahyang kada, dan lain-lainnya. Pangkat tinggi banget, memang kada sekolah agama. SD, SMP, SMU, kuli, begawi, wudu kada tahu, sembahyang kada bisa ilmu tadi. Sembahyang aja cuma kada didasari ilmu. Kasihan. Mun kadeda ilmu agama, kadeda amalan nang pardoain, sugih kah kada berguna, bepangkat tinggi kah kada berguna, bebinian naik. Apalagi ini nalete nuntut ilmu kesian, hendak membuang bungol, kada rela pang bungol ni bagana di awak, nuntut kaitukah tahu dah, unda hendak kelas nang akhirat, di mana unda duduk paling kada selamat, amun kada buuntung gono, mun rugindah. Jadi pang begawi di mana aja, sembahyang jangan dilepas, rugi. Kalau pang imbah gajian gonol tadi itu untung kada, mencagar kada sembahyang. Apalagi bilang gajinya dikit juga, sebulannya kada cukup segen makan, sembahyang kada pulang lah, kada. Baik mati pada hidup, akhirat. Ini agama, kelasnya ini agama. Ini yang disampaikan oleh Rasulullah, ini yang disampaikan oleh sahabat, ini yang disampaikan oleh ulama-ulama, bikin umat selamat, mempermasalahkan agama, bukan mempermasalahkan dunia. Akhirnya datang orang ketiga yang menjadi provokator, membuat otak masyarakat berubah untuk memilih dunia daripada akhirat, mengutamakan dunia daripada akhirat. Sedikit demi sedikit agama pun akhirnya dilupakan, bahkan sampai sama sekali terlupakan. Bagi dia dunia segalanya. Ada provokator yang bikin hati umat Islam mengutamakan dunia daripada akhirat, dengan dalil-dalil hadis yang begitu dia sampaikan. Kadal faqru an yakuna kufra, fakir hampir-hampir bikin orang kafir. Memang hadis itu, memang itu ucapan Nabi, tapi pahamannya fakir yang bikin orang kafir, fakir yang jahil, bukan fakir yang alim. Kalau orang menuntut ilmu, orang mengaji agama, mengamalkan yang fardu ain, sekalipun fakir, dia tidak akan jual akidahnya hanya sebungkus supermi. Dia tidak akan meninggalkan sembahyang hanya gara-gara gawian. Ada ilmu, ada iman. Fakir tidak masalah, bala tidak masalah. Jangankan fakir, duit kededa, rumah kededa, tangan kanan kutung, kiri kutung, batis kanan kutung, batis kiri kutung, ulat darah menyeraput nanah di awaknya, alhamdulillah tetap mulutnya berkata. Itu kada fakir lagi ngarannya, fakir lalu. Kadal faqru an yakuna kufra. Terbukti lagi pulang di saat orang-orang jahil, mereka karena kada berduit, si jahil tadi lalu mencuntan. Karena kada berduit, si jahil tadi lalu merampok.
Karena kada berduit si jahil tadi lalu korupsi. Mereka pun pulang berkata, coba lihat, bukankah itu gara-gara miskin jadi orang jadi nakal? Bukan gara-gara miskin, gara-gara ngolbu. Jangan miskin dilibatkan. Kadal faqru an yakuna kufra. Akhirnya sebagian orang Islam berucap, Islam harus sugih, Islam harus tahu elektronik, Islam harus kaya orang jua. Kada kaya itu pintarai Islam. Islam tidak mengagung-agungkan dunia, tapi Islam akan menyukuri apa yang diberi Allah, apapun bentuknya. Islam harus sugih. Bila kada sugih kena diinjak-injak orang, itu jar nyawa. Islam akan bertahan walaupun kada diisi harta, karena ilmu ada di dada. Percaya aja, percaya aja. Sebungkus supermek kawalah mau bah akidah kada, asal be ilmu orangnya. Nang jadi bacucun tanto kasihan, sekolah ke agama kada, bedadangar kada pula, kasihan. Di kampung situ pulang kada ada jua majelis, di kampung situ pulang kada ada jua kegiatan agama. Mbah tu miskin pulang, imbah itu ngapa ada lagi, sikong jadi perampok, sikong jadi lahong, sikong jadi ini. Kenapa? Kebutuhan hidup. Hidup perlu kebutuhan. Kenapa? Karena kada ada ilmu kada ada. Nah, jadi mari sama-sama kita sedapat mungkin. Pertama, fardu ain ilmu nang wajib dikaji. Untung besar nih yang hadir bisa mengaji, alhamdulillah. Untung besar tahu cara sembahyang, tahu cara berwudu, tahu cara mandi wajib, tahu cara berzakat kalau memang ada duit, tahu cara berhaji kalau memang jamnya sampai, alhamdulillah. Digawe pulang, alhamdulillah. Insya Allah toh neraka kada dimasuki. Kenapa? Selamat. Tambah lagi amalan sunat, sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang ini, sembahyang itu, sedekah sunat selain zakat, naik haji 2, 3, 4 kali, alhamdulillah. Rabih ngarannya. Bukan kita menghina orang yang duduk di pangkat, enggak. Tapi kita kasihan kalau mereka ampih jadi pejabat, sedih hatinya. Dunia telah meracuninya. Kita kadang menyangit sama orang sugih yang jahil, tapi kita kasihan dengan mereka saat bangkrut datang dalam hidupnya, sedih bahkan sampai bunuh diri, kasihan. Kita kadang menghirii mereka, kita hanya memadahi. Nyawa harus nuntut ilmu, nyawa harus belajar agama. Dunia ini jer penceramah, wayah-wayah roda di atas berputar, wayah-wayah di bawah, wayah-wayah kasing jalanan. Kasihan. 5 tahun menjabat sesuatu, kemudian tambah lagi 5 tahun, batasan dunia sudah 2 kali menjabat, ampe hati masih cinta, sedih. Terpisah lawan kursi, padahal terbaik kursi di rumah pada kursi di situ. Kenapa? Terkait cinta. Ini yang kita kasihan. Kalau orang akhirat, dia jadi pejabat sekalipun, ampih ada yang menggantikan inya, dia mendukung selama perjalanan itu baik dan bagus. Silahkan katanya, karena asal agama Allah maju, siapapun akan didukung. Wah, ada orang dunia nih, nang lain duduk keteknya. Ini kelas dunia, ini kelas akhirat. Nang nyaman tuh nang adem duduk di akhirat, baasi nyaman, alhamdulillah. Terus lagi, maka jika tiada kuasa engkau menjadikan dirimu itu pada martabat yang rabih, yakni yang dapat laba itu, maka hendaklah engkau jadikan dirimu itu pada martabat yang salim, yakni sejahtera itu, dan hendaklah engkau
takuti dan engkau jauhi akan martabat yang khasir, yakni yang dapat kerugian itu. Mudahan kita seberataan, khususnya Banjarmasin, kita semenyaan mensyiarkan akan agamanya Allah dengan ilmu fardhu ain jangan hilang, amalan fardhu ain jangan hilang. Dimanapun, di kantor, di sekolahan, di perusahaan, tetap seperti itu. Kenapa? Itu syiarnya Allah, itu agamanya Allah. Ketahui olehmu pula hai talib, bahwasanya bagi hamba Allah itu pada hak segala makhluk itu 3 perkara. Nah, kelakuan manusia ini pulang lain-lain. Pertama, manusia ini ada nang seperti malaikat, yaitu mereka yang berbuat kebajikan kepada makhluk, kasih sayang akan mereka itu makhluk, dan memasukkan kesukaan di dalam hati makhluk mereka itu tadi. Yusab wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Ini akhlaknya malaikat. Orang yang akhlaknya seperti malaikat, rohnya tinggi, rohnya naik. Apa amalannya? Menghimungi orang terus. Kayak apa kayaknya tetapnya menghimungi orang. Itu malaikat ngarannya. Itu gawian malaikat. Jadi manusia alahan pada malaikat. Mun malaikat kawakai itu wajar inya kada benapsu. Mun manusia kawakai malaikat taharat pada malaikat karena melawan nafsu. Berbuat baik terus habis saya kada tahu diapai orang tetap berbuat baik. Ini itu malaikat. Nang kedua akhlak seperti binatang, yaitu mereka yang tiada berbuat kebajikan kepada makhluk dan tiada berbuat kejahatan akan dia. Nah, ada pulang sekelompok orang berbuat baik kada lawan orang tapi kada jahat. Ayam tuh misalnya, binatang lah seperti itu tuh. Suah leka melihat ayam basa sapu, kada suah pang ya lah, tapi nya kada suah menakali ikam. Nya ada suah jahat lawan ikam. Baik memang kada, tapi jahat kada juga. Ini kelompok manusia nang kedua. Ketiga, ada lagi manusia seperti kala dan ular dan segala binatang yang buas, yaitu mereka yang berbuat kejahatan akan makhluk dan tiada diharap akan kebajikannya. Ada tuh manusia nang kayak itu. Tadong tuh misalnya, ada nama gaduh bagus pintar ngarannya, tadong di bawah guring nak kalambo. Tahu ja ahlak tadong tuh membuat kita tadongkong. Nah, inya tuh jahat, kada pernah baik. Nah, lalu ujar Imam Ghazali, maka jikalau tiada kuasa engkau jadikan dirimu itu seperti malaikat. Kalau kau jadi malaikat, tapi saya orang menakal kayak apa aja tetap seorang baik, orang jahat kayak apa aja tetap seorang baik. Kada kawa kayak itu, maka jadikan dirimu itu seperti binatang tadi. Baik kada panglawan orang, cuma kadang ganggu orang. Nah, itu aja selamat juga hidup. Juga kada. Mun baik kada panglawan orang, menolongi orang kada dapang suah, cuma kada pernah mengambil duit orang juga. Mun baik lawan orang kada pernah, cuma mengganggu orang kada suah juga. Lo gua. Dan jangan engkau turun kepada martabat kala dan ular. Ya Allah, ular lawan kala sudah kada baik, jahat pulang lawan orang. Ya Allah, ya petugas nih mun kawa bahati malaikat gitu nah, menyamani orang aja terus biar aja orang mucil. Di jalanan suruh belok kiri tak ke kanan, suruh belok kanan tak ke kiri, ya Allah, biar aja tetap aja senyum. Apalagi gigi tak keluar juga sudah berdahulu kada kawan di kantuk.
paling kada juga mengganggu orang barang jangan. Mun baik sudah kada lawan orang mengganggu makam jangan. Nah, Mbah masjid alhamdulillah ya Allah membantu menolongi ya Allah menyiapkan wadah nukar hambal, menyiapkan parkir nukar pasir, menyiapkan penerangan nukar lampu, no bahati malaikat keluar artinya menyamani neh. Hah? Batu pulang kada kawajo bahti malaikat membantu sudah kada mengganggu barang jangan lagi. Orang pengajian inya bermusik begadang jangan begadang nyaring nyetel tip. Orang bermaulitan nih di higa rumah inya bedangdut membantu sudah kada dangdut pulang disetel sampai pembawa maulid terpengaruh umpat juga bedangdut timbul lagu maulid jadi lagu dangdut. Ayo nah baik sudah kada mengganggu barang jangan apalagi pulang menolongi. Ini tempulu ingat 12 Rabiul Awal hari Selasa insyaallah kita mengadakan acara maulid di sini dan acaranya maulid dan tausiah titik itu aja. Karena itu maka ulun ini percaya aja Bang lawan masjid ini baik hati bubuhannya memberi kesempatan lawan pian menawari sumbangan kena malam ahad dudi dijalanakan ahad kena nih. Padahal masjid sanggup aja memakan pian tanpa meminta sumbangan lawan pian. Si masjid berpikir amunnya kami semenyaan kasihan jamaah nang hendak berbuat bujur pulanglah. Jadi dibawai dananya mungkin sampai 60-70 juta beras sama intalu total bungkus insyaallah sedapat mungkin 15.000 cukup kada cukup berelaan nyenang kada cukup tuh bisa juga Bang ada nang 3 ada nang 4 dan nang menggawinya masta dari bemasak manu intalunya dan lain sebagainya. Jadi minggu kena kita jalankan bakul insyaallah niat ulun lalah minimal kena bisa membuat 500 insyaallah ribu lain rupiah ulun tuh insyaallah berbuat jujur juga ini nabi kita bertahan jangan nabi ulun aja nabi pian juga jaka kita tuh ini laki pian juga itu. Jadi ini anu bagusnya masjid nih artinya jer masjid mun kada dipintai jamaah nang ini anu kasihan we nya hendak menyumbang mun kami sanggup aja jamaah masjid bawa masjid kan lebih CM bisi duit sanggup aja masjid cuma hendak apa ngarannya ini ngarannya biar makanannya sedikit yang penting tuh kebersamaan. Nah yang penting tuh kebersamaannya. Jadi insyaallah mun kadada aral kadada ujur minggu kena kita banuan hatan betahlil ka kena tuh bisa diatur oleh petugas tapi jadi bapadah bedahulu ini kada apa-apa besango itu bener ya seadanya pian jangan dipaksakan kurang insyaallah cukup kurang insyaallah cukup ya sudah baras kurang lebih bisa 75 belek menyiapkan. Ini nabi kita nabi itu sudah kita ketahui
sayang sidin kada kawa dilawan-lawan, cinta sidin kada kawa dilawan-lawan, sampai meninggal, sampai di padang mahsyar beliau masih umat di hati beliau. Umat unda masukkan sudahkah ke dalam surga? Sudah, hanyar sidin masuk. Ada lagi ya Rasul tertinggal seikong, mau urus neng itu pulang. Ujuk-ujuk di akhirat, mencintai umat luar biasa, sangat luar biasa. Nabi mencintai banar lawan umat. Kita sebagai umat pilihan hendaklah menjadi umat yang terpilih. Nabi-nabi bahkan umat-umat yang lain hendak benar berhubungan dengan umat Nabi Muhammad. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, umat-umat mereka berharap agar jadi umat Nabi Muhammad. Kita orang pilihan. Kuntum khaira ummatin, karena umat Nabi Muhammad pasti selamat. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba, semua umat Nabi Muhammad surga kecuali nang kada hakun masuk surga. Sahabat tanya, ya Rasul, siapa gerang nang kada hakun masuk surga? Nyamannya nang kada maasi lawan aku, nang kada menurut lawan aku, nang kada mencintai lawan aku, turang berarti kada hendak masuk surga. Ya Rasulullah, begitu besarnya cinta sidin lawan kita, kita mencintai sidin dengan bukti berkorban seadanya. La haula wala quwata. Nabi tetap menghargai cintanya kita. Man ahabbani kana ma'i fil jannati. Siapapun orangnya yang mencintai aku seadanya, maka cinta di hatinya itu menyebabkan terkumpul dengan aku nanti di dalam surga. Allahu Akbar. Luar biasa. Nabi menilai sekecil apapun cintanya umat dihargai oleh beliau. Nabi tidak menuntut cinta umat seperti cinta beliau. Nabi tidak memaksa cinta umat seperti cinta beliau, tapi yang Nabi berikan melebihi dari seluruh umat seduniaan, bahkan dari Nabi Adam ke Nabi kita kepada umat sampai kiamat. Ngumpul semua hati, kumpulkan tuh cinta, belum seapa-apanya cintanya Nabi kepada umat. Allahu Akbar. Nah itu nang jadi bepadah ulun berbuat juga Nabi kita, jangan Nabi ulun atau Nabi pian ulun buat. Jadi nang berbuat 100 rupiah buat, jangan supan aja aja mencengang ngilonur supan, jangan supan. Buat 100 ambil ratusan ribu nang dibakol nih berhuruf. Iyalah acaranya insya Allah malam minggu kena diumumkan jam berapa mulai, paling kada tuh kena isukan itu aja. Hendak imbas sembahyang subuh kalau pian pulang kelubut lawan kelambu. Sembahyang subuh telah sembahyang subuh berjamaah, mbah tu pulang anu maulid langsung bawirit apa bertan maulid itu makanannya lagi. Oh marami banasa kok lah. Cuma petugas nih ini jam 4 sudah begana di parkiran. Nah, bersandar di tihang parkiran guring dulu. Tapi kira-kira imbas sembahyang subuh juga tah jam 7 ke jam 8 nggak kena. Nah ulun buat juga pian buatan juga, kita sama-sama aja tuh kena kumpul, dihitung duitnya, ditukarakan barasnya 75 belik ini talu tuh nyata dah 15.000 lebihnya aja lagi. Hendaknya sambal habang kalau pina beinguh, jakanya beinguh harum nggak ada apa-apa. Maklum lah baunya tuh kan panas apa bertan, jadi kena kecap lawan perawit kah misalnya, sambal apa, pokoknya yang penting jangan lihat makanannya, lihat siapa yang memberinya. Ya jangan lihat makanannya, lihat siapa yang memberinya.
Kita ulang tahun, kita dapat hadiah. Nabi ulang tahun, Nabi yang kasih hadiah. Karena apa? Karena Nabi cinta sama umatnya. Kenapa? Karena Nabi sayang sama umatnya. Sayang banget Nabi sama umat. Nah, jadi mudahan kita berahlak kayak malaikat. Amun kada kawa jua menyakiti orang barang jangan, biar mereka kada menolongi lawan orang. Syahdan, seyogianya jangan engkau masgul pada tiap-tiap hari dan malam itu melainkan dengan sesuatu yang memberi manfaat bagimu di dalam akhirat, atau sesuatu yang memberi manfaat bagimu pada kehidupanmu di dalam dunia yang menolongi atas akhiratmu. Silahkan kerjakan dunia tapi kena nyaman bersedekah. Silahkan kerjakan cari dunia menapaki anak dan bini. Silahkan bercari dunia sagan hidup, membayari lampu, membayari listrik, membayar ledeng, sagan nyaman beribadat. Baca Quran perlu lampu, berwirid perlu lampu dipasang, bayar berapa, nukar bercari duit dulu, sagan bayar lampu, nyaman karena baca dalail, baca burdah. Kerjakan kehidupan duniamu yang menolongi atas akhiratmu. Maka jikalau tiada kuasa engkau mendirikan akan agama pada berbuat ibadat serta bercampur dengan manusia, kada kawa bergabung lawan manusia, maka hendaklah engkau jauh akan segala manusia itu. Apabila terkumpul lawan kawan terpengaruh, terkumpul lawan kawan terpengaruh, ampih lu bakawan begitu. Ya kada, mun terkumpul lawan kawan nakal, terkumpul lawan kawan nakal, amalan apa? Jangan bakawan dulu, biar jangan berwirid dulu, jangan bakawan aja dulu, itu akan menyelamatkan. Biar kada ngatek tasbih dulu, biar kada baca Quran dulu, mengurangi bakawan yang nakal tadi aja, insyaallah selamat. Maka jauh akan segala manusia seperti engkau bersunyi sendirimu, niscaya kuasa mendirikan agama pada berbuat ibadat. Dan selanjutnya bilanya bakawan dikurangi akan mudah berwirid dan beribadat. Amunnya mintupang juga misalnya nah ya, maka jikalau tiada kuasa akan yang demikian itu kada kawa jua, maka hendaklah engkau tidur dah. Hendak kada bakawan tiak kapingin mana bakawan. Mbah kayak apa jalan selamat tahu pang bila bakawan nakal, jalan keluar harus kada bakawan, tapi enggak hati anak bakawan, apa amalan guring. Nah jadi nang pangguringan nih bagus, guring. Maka tidur tadi terlebih baik daripada duduk berhabar-habar yang tiada memberi manfaat akan agamamu atau memikirkan akan yang demikian itu. Memikirkan kada manfaat lawan agama kada, baik guring nanai jururang baharin apa daripada menyambati orang, baik guring betahi mata. Nah ya Allah, terlalu guring mati pulang ya Allah. Karena sabda Nabi SAW, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, sebaik-baik Islam manusia itu meninggalkan sesuatu yang tiada memberi manfaat akan agama. Bila kada bermanfaat di agama, maksudnya mengerjakan dunia untuk agama tuh agama juga ngarannya. Berduduk di toko sagan agama juga ngarannya. Duduk di kantor sagan agama juga ngarannya. Duduk di perusahaan sagan agama juga ngarannya, walau duduk di dunia. Nah, orang yang agama nang dipikirkannya itu bermanfaat, lain pada agama tidak bermanfaat. Orang Islam tidak mau menggawi nang kada bermanfaat. Mudahan paham kata di dulu duduk masalah bahwa kita harus mendudukkan diri di selamat paling kada, mun kawa lagi di beuntung. Mudahan kita ngumpul sama mereka, mudahan kita terkerubut sama mereka. Satu yang bikin kita terkait, mudahan kita cinta sama mereka. Walaupun mungkin amalan kita tidak seperti amalan mereka, walaupun kita menyadari cinta kita tidak seberapa kepada Nabi, tapi kita harus punya cinta kepada Nabi. Walaupun kita tidak bisa membanding, bahkan meyakini cinta Nabi luar biasa kepada kita, maka kita tetap mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada Nabi, cinta kepada orang soleh, cinta kepada orang yang selamat-selamat tadi. Hiri hati rasanya melihat orang menuntut ilmu seorang kana kawa, melihat orang sembahyang seorang kana kawa. Hiri rasanya hati. Hiri itu sudah pertanda iman ada di dada.
nafsu sudah mulai berbaik. Tapi kalau orang menuntut ilmu kita ganggu, orang beramal kita ganggu, maka kita seperti ular dan kala. Membantu kada sudah mengganggu makam iya, menolongi kada sudah mengganggu makam iya. Tungarannya ular lawan kala. Nah, mudah-mudahan kita jangan jadi ular, jangan jadi kala. Mudahan kita setidak-tidaknya jadi orang yang memang walaupun kada kawa memberi kebaikan, tapi setidak-tidaknya kada melakukan kejahatan sama orang lain. Jam Isya sudah, insyaallah, karena minggu kena diumumkan tangga jamnya mulai jam berapanya hari ini, insyaallah 12 Rabiul Awal itu Selasa. Acara bebas, baju pun bebas, kada harus batik dah. Minta ampun lun minta redha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'ala